Hola, bienvenidos de nuevo a mi canal. Soy Marisol y os hablo desde la sala Inspira. Espero que os encontréis bien y hoy he traído pues algo que me han regalado y que quería compartir con vosotros para hacer esta meditación y es un piano de dedos o una calimba. Es un instrumento que armoniza muy bien, que hace vibrar también de una forma suave nuestro interior, que nos lleva a pensamientos que nos pueden evadir de este momento que queremos buscar pues un poco de paz y de equilibrio y espero que lo podáis disfrutar. Os aconsejo que vayáis a un sitio cómodo, que os sentéis, que os tumbéis como podáis estar cada vez más cómodos. Creo que Nana también está buscando un lugar cómodo donde echarse. Bueno, pues intentad estar en un lugar que os agrade, que os haga sentir bien. Poneros boca arriba, con las piernas flexionadas. También podéis hacerlo de lado, con piernas flexionadas igualmente, o podéis hacerlo también sentaditos. Recordad poneros un cojín que os haga sentir cómodos, una mantita para arroparos y una vez que hayáis conseguido el lugar donde queréis hacer esta relajación, vamos a empezar a cerrar los ojos y a respirar suavemente por la nariz, soltando también el aire por la nariz. Cogemos aire y soltamos aire. Cogemos aire y soltamos aire. Y vamos a ir soltando toda la tensión que tenemos acumulada en el cuello, en los brazos, en las manos, la cabeza. Vamos soltando tensión, cogiendo aire y respirando profundo y soltando ese aire también profundo. Cogemos aire, soltamos ese aire que nos hace sentir bien. Y a la vez que soltamos ese aire vamos a notar cómo vamos liberando tensiones, cómo vamos a ir aflojando el cuello, la tensión de los hombros. Vamos a notar cómo nuestros hombros se van relajando cada vez más, la espalda, nuestra cabeza, la mandíbula, la vamos soltando, no apretamos la mandíbula, vamos haciendo que se suelte la tensión y muy despacito vamos a ir respirando de forma más suave, más calmada y a través de la respiración vamos a encontrarnos con nosotros mismos, relajados, equilibrados. Sentimos esa respiración a través de nuestras fosas nasales, entrando hasta los pulmones. Y vamos a liberar ese aire de nuestro cuerpo cada vez más libre de tensiones. Vamos a continuar cada uno con una respiración pausada y vamos a sentir la música dentro de nosotros. Vamos a ir al lugar que nos lleve el pensamiento y nuestro ser.
así, tranquilamente, vamos a ir sintiendo ese lugar en el que hemos estado, el lugar que nos ha evocado esta música. Vamos a agradecer el lugar en el que me he encontrado, las personas o las cosas que he visto, los aprendizajes que quizá me han hecho ver. Y así despacio y siendo consciente de nuevo de la respiración, voy a ir saliendo cuando yo lo desee de ese lugar en el que me encuentro, pero lo haré al ritmo que yo decida. Sigo respirando, respirando y te dejo en ese lugar esperando a que tú decidas salir de él. Y cuando sea el momento, así lo harás. Cuando tú quieras, puede pasar el tiempo que tú decidas. Simplemente serás consciente más de la respiración, de tu cuerpo y abrirás los ojos cuando quieras para encontrarte en el aquí y en el ahora. Hasta la próxima meditación.